Jesus Christ of Nazareth. Hey! Hey, Jesus Christ. Thanks for watching that amazing content. Do well to do what? Like, leave a comment, share. And if you are watching us for the first time, do well to click on the follow button. You must like that video and you must share it. Why you no go share am? You like, you watch video, e make you laugh, you no wan share am, abi? Share. Try to calm down. How far be that? I no know. Ha. Why I go dey talk to una like that? I no know say na una. Thanks so much, guys. Love you.